Де дика хуьлда шун, хьоме дешархой. Массо а Дала кхоьллинчу са долчу хӀуманан шен-шен мотт бу. Вайн мотт массо а маттал хаза бу, Арсанукаев Шайхис ма-аллара. ГӀиллакхе оьзда бу, доттагӀче буьйцуш, мостагӀче вистхуьлуш ду ира герз, хьомечу езаре безам ахь буьйцуш, бека и шех хуьлий, хьан дега мерз. Вайна нийса мотт бийца лаахь, массо а къамелан дакъа дика хаа деза. Нохчийн маттахь 10 къамелан дакъа ду. Коьрта къамелан дакъа ялх ду. ЦӀердош, билгалдош, хандош, терахьдош, цӀерметтадош, куцдош. ГӀуллакхан къамелан дакъа диъ ду. ДештӀехье, хуттургаш, дакъалгаш, айдардош. ХӀокху урокехь вай дуьйцур ду гӀуллакхийн къамелан декъах, дакъалгийн нийса яздарх лаьцна. Дешнашна я дийначу предложенешна тайп-тайпана маьӀна лучу гӀуллакхан къамелан декъах дакъалг олу. Вайна девза дацаран дакъалгашца ма, хандешнашца а, лаамазчу причастешца а, деепричастешца а къаьстина яздо уьш. ЦӀердашций, масдарций, лаамечу причастеций цхьаьна яздо. Керла доттагӀий ма-луъу леца, ширнаш дӀа ма таса. ХӀокху предложенехь дакъалг ма ду. ЧӀагӀдаран дакъалг дефисца яздо. Дацаран дакъалг хандешнашца къаьстина яздо. Хаттаран те, техьа, теша, ткъа, хӀа хандешнашца къаьстина яздо. Масала, Марем Заргани кехат яздиний те? Бакъдаран те, хӀаъ, дера даима къаьстина яздо. Масала, хӀаъ аьлла дӀадерзийра цо и гӀуллакх. ЧӀагӀдаран дакъалгаш ма, кха, ха, кха, ма дефисца яздо. Масала, Хадишта-м куьйган говза ю. Ма боху чӀагӀдаран дакъалг даран я хиларан мухалла гойтучу хандешан латтаман кепана хьалха дефисца яздо. Масала, ма-аллара, ма-моьтту. ЧӀагӀдаран маьӀнехь долчу кху дешнашца чӀагӀдаран дакъалг ма цхьаьна яздо. Цунна тӀаьхьа догӀу мукъаза элп шалхадалар бахьана долуш: маггу, мавву, мадду, ламаллу. Доза тохаран дакъалг бе массо а меттехь къаьстина яздо. Хьо бен вац кхузахь. Дуьххьал дӀа боху чӀагӀдаран дакъалг цхьаьна яздо. Дуьххьал дӀа нийсаниг олу-кх цо. Ур-атталла боху чолхе дакъалг дефисца яздо. Предложенехь цхьадолу дакъалгаш дешнашна хьалха лела, цхьадерш тӀехьа. Ас хьуна дийцина ма-дарра хилларг. ЮьхьӀаьржонах кхоьру-кх. Доза тохаран дакъалгаш бе массо а меттехь къаьстина яздо. Салман бен ца веанера делкъал тӀаьхьа школе. ХӀинца вай предложенеш язйийр ю, дакъалгаш билгал а дохуш. Шу цигахь хӀун хьоьгуш дохкуш ду теша? Хаттаран дакъалг ду. Шовданаш хир ма дац дог Ӏаббалц мийла. Бакъдаран дакъалг ду. Олхазаран декар хаза ду аьллийца? Хьастаран. Мел хаза ю бӀаьсте? Айдаран. ХӀокху урокехь вай карладехира коьрта къамелан дакъош, гӀуллакхан къамелан дакъош тӀе а чӀагӀдеш, болх бира. Цул совнах вайна девзира дакъалгийн нийса яздар. Тахана бинчу белхан жамӀ дийр ду вай. Муха яздо дакъалгаш? Дакъалгаш яздо къаьстина, цхьаьна, дефисца. ХӀокху урокехь вай дийцира дакъалгийн нийса яздарх лаьцна. Евзи къаьстина а, дешнаш цхьаьна а, къаьстина а церан яздар бакъонаш. ЦӀахь, дакъалгаш юкъахь йолуш, ялх предложени язъе. Цу тӀехь вешан урок ерзор ю вай. Шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла.